Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama, ang araw mo ay tiyak magiging okay. Kapag BicolNet TV ang kaagapay, serbisyo publiko'y kanilang alay. Lahat ng balita'y laging tunay, sa BicolNet TV hatid ay serbisyo. Balitang purong-puro at ora mismo, marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging andyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo, marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. No place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work. This is the source of news and information that matters to you. This is
Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tigdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. The show starts in 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, matsakamu sa kabikulan, dahil nindo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, Pagkabikulana, hindi man ako gwapo. ang sakundagan, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, maray na aga Bulkang Mayon. Good morning, Tabaco City! Diyan po sa siyudad kang Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good
magandang umaga po, Ma'am Lynn Sidro Carinan, Sir Willie Nobora, Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amiga. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo asin Reparo. Ngunyan pong aldaw kita nin Lunes na Lunes, Monday. Pet sa 23 na po kita kang bulan na Pebrero taon 2026. Sabayan po nindan sa indong lingkod. Sarang oras kita 7 to 8. Mag-uri-restoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyayari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre, sa mga nakakalapuyat kan sa indong lingkod. Apoy rayan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawa din serbisyo sa laog kaining programa. Hoy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. February 23, 2026. Maligayang happy birthday! Yeah. Happy na birthday pa! Siyempre tabi mga tugang duman man po sa may mga okasyon. Ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nanggad nindo paglingawan sa kuyang perming tugon ha. Pagday po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pag day man po kamo imbitado. Malang supog sabi dyan sa 3rd district. Tapos ililibak-libakon man sa nakamukaya. Saro patabin tugon ko iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man kay ibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Aduman man po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay natabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan ta siya man sa napuan nakakaram kaya. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinaumo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakiguide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong de kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saimo. Siyempre, Lord, thank you! Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, maropok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sige tabi, sarabay kita. Amen. Serbisyo asin Mga tugang, mga kabayan, na check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni Ma'am Malu Lim. Ma'am Rica Listana, good morning. Siyempre, live na live po. Kunya na Lunes. Hindi po yan sa BicolNet TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po kasamuyang General Manager Maestro Neil Atuon. Kasabay tabi dyan ng bilog na tropa. Kasabay dyan si SM Sir Tony.
Mga tugang mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit. And bawal man tabi ang may stress. Sa mga panahon po tabing arog kaini. Aday pa kita tabi Sir Willie Nobura piglulubayan kaining ubot sipon. Talagang gusto niya pa talagang magpaparaibas ako. Gari ni si Bibi Lab. Gaha. Sobrang sarong simana nakita kay ni pig-ibahan ni ubot sipon ha. Abo nang maghali tabi Ma'am Rika. Bangang kang Biyernes, pinahit mi na ini ni Sir Alwin kang Jinsuwa. Hanggang bagangon yan tabi mamalulim. Daya kong pangnamit, daya kong napaparo. Daya ko masabutan kung ano na ang parong ko. Pero dahil ka mo mag-adit, nangangarigos man tabi ako. Pero may ako nangangarigos, kaya lang dahil ko man napaparong nan sa diri ko. Maging ang mga kaunon, warang lasa. May virus ako. Hindi na pangyari sa kinaba. O di Lunes tabi kita ngunyan mga tugang. Tsaga-tsagain na muna ni Taday man pwedeng bibihon tayo ni pagbinibitay ni parehas yun ni Bibilab. Bibilab, yugon mo yan. Pero may pating laban si Bibilab. Binibitay ni ay gusto sana kayo magparalitad-litad kita. Ay man pwede iya. O di Lunes tabi kita ngunyan. O di last week na kita kang Pebrero. Kaya tabi igusi-gusi nindot madali na naman ang bonus. Oy, madali na naman tabi ang bonus. Yugon mo ang tulumbulan, matulumbulan na naman tulos kita, no? Yugon mo yan, minabonus pa sa nakan Disyembre, mabonus ka na naman ngayon, ha? Dali na maga, mid-year bonus na. Nahiling mo na yan, ano? Matindi talaga, no? Sandali. Yugod mo yan. Ano ang mga reparo tangon niya na Lunes? Sabi ni Chairman George Garcia. George Garcia tuloy. Ano na nga ni ngara ni Chairman Garcia? George Garcia sa imon. So artista yan. Tama ba? Sabi George. Tama. Sabi mga tuga ni Chairman Garcia kan Commission on Election. So barangay at SK election databi sa November 2, 2026 tuloy na. And wala na pong makapagpapipigil pa. Yugon mo yan. Wala nang makakapigil pa. Sa barangay and SK election sa November 2, 2026. Wala nang makakapigil pa. Sabi yan ni Chairman Garcia kan Commission on Election. Kaya tabi sa mga gusto tabi na may plano na maging barangay officials, tapos mga barangay officials na naman kiaram
Mag-isip-isip na tabi ka mo. Kung karapat dapat baka mong maging official giraray sa barangay nindo. Pero ngaya kay puwantay ni dapat nga barangay official manggiraray kita tanganing igwa ngaya kitang sweldo. Kaya man kitang trabaho. Turtambay lamay kita sa barangay. Oh. Matindi su virus ni sabi baga ni dating presidente, matindi su virus. Iyo, duwan si mana na ako. Duwan si mana na yun ni Sir Willie ah. Good mo yan. Sir Wilfredo Carinan, good morning. Sa mga produktong petrolyo naman, may bawas mang kidit sa gasolina sa aga. Yugon mo ini, alos surusimana na sa nasigan lang mga produkto, may pasaliman. Sa gasolina, may pagbaba. May pagbaba na pera ito. Mga pig-estimate, mga 40 centavos. Gambog pa. Yugon mo yan. Ay dagdag bawas sa aga at mga produktong petrolyo. Oy, kumusta na sa mga bakwita? So pang-apatabing distribution kang family food packs kang DSWD Bicol day taon na po sa mga bakwit. Maray pa sa mga bakwit. Daing problema. Gari baga so pigbabarawg sa ng gari so urig bagang pigbabarawg na patabain. Kabi ngay ang bahala sa pangural daw nindong pagkabuhay. Samantalang so ibatang mga katugangan oto duman sa NFA, Sir Willie, Sus Maria Jose, alas 2 pa sa nang maaga ho, nagpipila na duman sa NFA para makabakalnin 20 petot na kilo ng bagas. Yugon mo yan. Alas 2 maaga. Dumana baga sa NFA warehouse. Dumana nagpaaraga. Bata nag-uuran. O tamabo ka sa NFA. Alas 8 pa. Pero alas 2 din maaga ito nakapila na. Makabaka lamang nga ki 20 petot na kilo kang bugas. Problema pag-abot pagbukas kag NFA alas 8 dahil man makasabay ta disqualify. Inay ay nabuhay tayo niligdi sa Pilipinas ari. Ang Philippine National Police mga tugang may pagirumdom sa kaligtasan para po sa ika-40 anibersaryo kang People Power. Ano rin ang People Power anniversary sa pitya 25. May mga pagirumdom tabi sa tuyang mga kapulisan. Yan tabi mga tugang mga kabayan sa tuyang mga reparohon ngunya na Lunes. Hindi po sa laugan sa tuyang programa. Alas 7:22 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Kuanta mo na tabi ang linya kang pag-asa, no? Aramon ta mo na tabi ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon tayo, manggiraray. Dakol ngunyan an may ubot sipon. Yan ang usong-usong hilang ngunyan. Ubot sipon. Kaya mailing mo dyan, masabatan mo dyan sa luwas, may nagbabatok. Yo, apira kan susigi ang baratok kang waiting. Apira ngaya kan susigi ang baratok kang operasyon kang waiting, digi salbay. Sige, tatabi mo na ang linya kang pag-asa. Aramon tatabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtagan kan sa tuyang panahon. Nasa linya na tabi ang pag-asa. Pag-asa, good morning! Magandang umaga, narito ang ating weather update sa araw ng Monday, February 23, 2026. Ang shear line ay kasalukuyan naapektuhan ang silangang bahagi ng Southern Luzon at ng Visayas.
Mantala yung amihan, kasalukuyan mahinang epekto nito kung saan naapektuhan ang nalabing bahagi ng Luzon. At yung easterlies, ito yung mainit na hangin na kung saan nagdadala ito ng malinsangan na panahon. Kung saan naapektuhan ang malaking bahagi ng Mindanao. At sa mga oras ito, wala po tayo na monitor o binabantayang bagyo o low pressure area sa loob at sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. At sa susunod ng 2 hanggang 3 araw, itong mahinang amihan ay patuloy na hihina ito. Kaya bukas, inaasahan po nating walang amihan na makakapekto sa ating bansa. Samantala, yung easterlies ay inaasahan po natin na magpapatuloy ang mga kapekto sa ating bansa. At sa susunod ng mga araw, wala tayong inaasahang LPA o bagyo na makakapekto sa ating bansa. At sa ating lagay ng panahon, halos buong araw, asahan po ang maulap na kalangitan sa Bicol region. Asahan ang kalat-kalat ng pag-ulan at may kasamang thunderstorm sa mga lalawigan ng Albay, Sorsogon at Masbate. Sa lalabing bahagi ng Luzon, kasama ang Metro Manila, asahan po natin ngayong araw ay maganda at maliwalas sa panahon, maliban sa mga isolated na mahihinang pag-ulan. At dako tayo sa lalabing bahagi ng ating bansa. Maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa Eastern Visayas at kasama na rin ang buong Mindanao. Kaya sa mga kababayan po natin sa mga nabanggit na lugar, mag-ingat at maging alerto dahil sa mga pag-ulan nito na posibleng magdulot ng pagbaha o pagguho na lupa. Wala tayong gale warning ngayong araw, ibig sabihin wala tayong inaasahang matataas ng alon. Pero paalala sa mga kababayan po natin na mabalak pumalahot sa ating karagatan, huwag kalimutang mag-ingat dahil sa mga thunderstorm na nabubuo sa bandang hapon o sa gabi. Ang araw sisikat sa ganap na 6:16 ng umaga. Ang araw lulubog naman mamayang 6:03 ng hapon. Ayan po ang ating weather update sa araw na ito. Mula sa Pag-asa, ako po, Alzar D. Aurelio. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kalmahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net. Sa pagkatulog mo, asin sa pagmata, tapos kang Salamat Tabi Pag-asa. Yan Tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Iyo manggiraray. Pero maluya daa sa mga masunod na daw so amihan. Amihan, Shareline. Ayan ang may mga paguran-uran da kita digi sa may parting Bicol. Sa may parting Albay. Bata birthday ko niya ni Ma'am Yoli. May ganap di bata may birthday. Kaya may pabayli ngaya ako. Siyempre may birthday, may barayli. Paano ngaya mauran? Yan sana ngaya. Good morning Tabi, Sir Edwin, Sistina. So yan Tabi mga tugang ha, pasiguro manggiraray telinga na po kita. Nauranan sa na kita Tabi Sir Edwin. Hanggan ngunyan dahil panaulian ng sa tuyang halunan. Ay nako. Grabe so virus ni Bibilab. Okay. Alas 7:28 na ang satuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tayo muna ang satuyang mga katuwang digi sa programa. Serbisyo
Asin Riparo. Good morning, Tabi ate. Kay Ate Pidis, good morning. Mga tugang, mga kabayan ng sa tuyang programa dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sa nayan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners o dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap Tabi Kidor boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Belated happy birthday Tabi sa imo, Madam Maylin. Pasensya na Tabi ha. Padadagit ini sa ko si Madam Maylin ta. Pigimbitaran kita kang Sabado. Kang birthday niya. Kaya lang yun na nga nini, may pigmamati kita, makasupog man na makikibadi kita Tabi Ate Pidi, sige kitang batok. Yung, baka makahawa pa kita sa iba. Dahil na lang kita nagduma. Sinsya na Tabi Madam Maylin. Belated happy birthday. Sige mga tugang, ang programang ini daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw. Siyempre City Councilor Renier Burse. Board Member Attorney GIO Bungaw. Sabay taman dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo kang Bagong Malinaw. Man dyan si ABC President Cap Art Avila. May gusto ka sa BM Carol Siga and BM Vic Siga Jr. Ibaad na katuwang taman dyan Tabi sa pagkaaga ang Best Coffee Green. Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Yan ang kapartner Tabi Cha Tita Berses. Pagkaaga Best Coffee Green. Ma'am Gina Malaguinho Cavite, good morning. Oy Ma'am Edith Trillino, good morning Tabi. Manong Bronx, good morning. Maurago na naman niya ang boses pa. No. Naikot Tabi maaraman Manong Bronx kung nakulangan o nasubrahan kang Biyernes. Binanatan miking jinsuwa. Ay kumaraman kung nakulangan o nasubraha. Gari ngaya ikapa ngaya imposible ngayang makulangan. No. Napas magiraray. Buminalik. Inapagyari ni Manong Brong. Ano na tayo? Madagita naman ako kay ni Tita Berse. Sige nga ya, fight siya na nga ya, toro labi nga ya. Gusto mo naman ngayang magpasyar digdi sa Amando Coffee Hospital. Paitasan na nga ya. Ne. Baka Tabi Manong Bronx suwa na ginamit mi baka expire. Kung araw kaya ngaya sunadali mo expire. Baka nanganaan ka kan limonada ha. Expire gari suwa na nagamit mi. Ma'am Joy Cargulyo, good morning. Sanan maraydig di si Ma'am Joy na Cargulyo. Nakul na benepisyo na ako kuha kay ni. Una sanan maray. Kinasanang pa-travel. Pa-oro outing.
Ayan talagang maray kay Ma'am Joy Cargullo. Ay, kumusta na tabi si Ma'am Tet Cargullo kang Berman Ice Cream? Dahil, aloy na, pirang dekada na ako din nakatana ki Berman Ice Cream, ano? Bikin naman sa birthday. Makatana girari kita kang Berman Ice Cream dyan sa gilid Ligaw City. Perti yun dyan manong brong. Manay edit Tarillino. O dyan sa sentro kan Ligaw, dyan sa barangay Gilid, Ligaw City, along darod sa na ini, yaon dyan ang Berman Ice Cream. Baluanin do, tamasira mo ng ice cream dyan. Iba-iba man, may mga iba-iba man na flavor. Sabi ko kay Sir John na si Dinyo, suagom ni Ma'am Tet, ay bako, boyfriend pala ni Ma'am Tet. Ako magibo ka Sir John ki ice cream na ang flavor avocado, santol. Ayoko tang gusto kong matanaan so ice cream na ang flavor so santol. Tapasira mo dyan ang ice cream dyan sa Berman Ice Cream. So, ang flavor baga sulada. Oh, Jesus Maria. Ice cream maharang. Ayaw. Kaya kung gusto nindo, dyan ka mo sa Berman Ice Cream. Dyan sa Gilid, Ligaw City. Oh. Sige tabi, Ma'am Joy. Alas 7:35 na tabi, manay edit. Dahil pa ako nakakapasyar dyan sa Indo tabi manay edit Trillino. Adi, dyan sa lugar nindo. Baka kaya mawara ako. Kung sa Claveria, yan iyo. Aram ko pa. Pero dyan sa lugar dyan nindo, dahil ko na aram. Kung sa Claveria nindo ako padumanon, makakaduman ako. Dyan sa anong lugar nga niya? Dyan sa ano? Dyan sa ano, sa Daraga, Malabog Baya. Good morning tabi sa mo Ma'am Arlene Kapitin Sarsoso. Good morning. Good morning sa mga taga Malolos, Malinaw Albay, Kara Chanina, Chanina and Chorey. Mga Kapitin family dyan sa Malolos. Yo. Kung kamo mapasya sa tama ka ng gatabi Sir Willie, ano? Yun na iniso resulta kang pagpara travel minibibilab nagulpi ka ngaya. Yugon mo nagparalibot kami sa iba-ibang nasyon. Naubos mi susarong malitang pirak na balon mi. Kang naubos sa supirak mi, luminakaw-lakaw na si Bibilab. Binayaan na ako. Nailing mo na ya. Di mo na mag-arali Historya ka na naman. Di ko kontrol ko, tabaga magputok. Nagpuputok kaya. Pasensya na ha kung medyo mag-accident fire kita. Pasensya na tabi. Nagpuputok no gadang halunan ta. Sir Alex Bilen, good morning tabi sa mo sir. Yo. So mga naghanap tabi kay barbecue masiram. So dyan ka mo sa atubangan kang Salvation Covered Court dyan sa Tabaco. Tamasira mo dyan ang barbecue nito pe. Dango ganin din eh. So, Per Barbecue, the best in Tabaco City. Usok na di malilimot pagkat amoy palang solve na solve. Barbecue nito legendary, barbecue sa Motsari. Tenga, balat, isaw, paa at dugo, lahat ng paboritong ihawan dito. Tara na magmerienda, ayain na ang barkada o dalhin mo si Jowa. Pasalubungan ng pamilya, pang merienda o ulam, swak sa budget, walang kulang. Toy Barbecue, masarap at malasa, hahanap-hanapin di malilimutan. Tope Barbecue, the best barbecue in Tabaco City. Pati mag-branch o matagbak branch,
Kahit saan siguradong number one. Sulit sa sarap, panalo ang lasa. Top Pork Barbecue, balat at tenga. May isaw at Adidas, may Betamax pa. Inihaw na binabalik-balikan. Sa murang halaga, mabubusog ka. Malinis, masarap at malasa. Wala ka nang hahanapin pa. Top Barbecue, the best inihaw. Dito sa Tabaco City, ikaw ang bida. He! He! Top Barbecue. Balik eskwela na! Tabangan ang saindong mga aki sa saindang pag-aral. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa TV na makkuha sa E. Corteza Building, Tigbi, TV, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas sige tabi mga tugang, alas 7:41 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madalion po yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. So dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Naman pala. Kaya sa mga naghanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siringman oras na yan, dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Renier Burse, kay BM Attorney G.I.O. Bongao, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela, siyempre sa kay BM Carol Sige and kay BM Siga Jr. And oras niya ang daraman po sa tuya kang Best Coffee Green. Best Coffee Green, 6-in-1 coffee with herbal mix. Yan ang partner tapag kaaga. Sige po mga tugang, balik po kita digdi sa programa. Ako mapugararihan sa indong lingkod, Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni. Kunyan pong Lunes, petsa 23 po kang February taon 2026. Tundo kita alas 8 mga tugang mga kabayan. Serbisyo Asin Reparo. Kaya ano patabi ihadang Chairman Jodelin Calyo. Nang pait na kita. Sumayaw ng cha-cha. Sige tabi. Good morning kay Tope. Ayan, maorag ang barbecue kay ni Tope. Oy, Chairman, wala pa lang si Mayor Ray. Nasa Manila pa lang databi si Mayor Ray, Chairman. Kaya ipagpaliban muna yung appointment mo. Yo, nasa Manila da, pinaapo da ni Junior. Pinaapo da ni Junior. Yo. May mga nag-order na da kay barbecue kay Sir Tope. Na taga Kumun Malinaw. Si Sayan na taga Kumun na nag-order sa imo. May birthday ngunyan. So may birthday.
Oh, may nag-order na dan taga Kumon. An masunod ka na ma-order sa imo diyan tabi Sir Tupi, mga taga Labnig. Yo. Perti dyan ang barbecue na bako natan naman ni Ayadan Chairman Jodelyn Calyo. Perting kapartner kang Pulang Kabayo. Ang barbecue ni Boss Tupi. Yan. O di tama si sabi ni Sir Alex, ano yan, suwa bilog. Binanatan mi na baga kang Biyernes na banggi. Mala yan. Pero okay man, medyo natukal-tukal so ano. Sabayan ko pang pagbalad-balad duman sa may dagat, sa gilid kan dagat. Medyo okay man, kaya lang abo talaga ako kining ano, lubayan. Abo ako lubayan kining ubot sipon. Halos pira na, paduwan si mana nangunyan. Pagdaay pa ini tabi Sir Tupi, Chairman, Sir Willie, pagdaay pa ini minali, pag ako inuyaman, ako na ang mahali. Serbisyo asin reparo. Masayin ka na naman ngaya. Agdaon ko naman si Baby Love. Rabas-rabas naman kami ni Baby Love. Tasabi mga tugang ni Chairman Comelec Chairman Erwin George Garcia. George Mananggad pala na di. Na ang barangay asin SK election sa maabutabing Nobyembre 2, 2026 tuloy na. Wala nang makakapagpigil pa sa eleksyon kang barangay and SK sa maabutabing Nobyembre 2, 2026. Kaya sumay mga iururagan sa indaw na mga barangay opisyal preskuhon pa di. Ano daw kung magka-amnesya sa mga butante? Tadaragiton ngunyan baga su iba, su mga apod kaini, su mga day nakasabay sa partially and totally damage. Daragiton baga tabi Sir Tupi su iba. Yo. Sa mga barangay officials ta, sa mga barangay officials baga nagrelista. Daragiton kaya delikado kayo sa mga kandidato adi. Yan ang problema. Mag-take katabi ki vitamin C 3 times a day after meal for 3 days. Ano yung vitamin C? Sarong simana na kita. Di panduan simana na ini. Pagdai pa talaga ini magwara tabi, Sir Tupi. Ako ang mawara. Dahil niya ako pagparabalo-baloon. Saing ka na naman nagbalad-balad sa baybay, nahiling mo na yan. Ata duman sa may gilid kang dagat, duman ako nagbalad-balad. Yo, sabi mga tugang ni Chairman George Garcia kan Comelec na maski na nga ni da kasabayan kang All Souls Day, ang magiging barangay SK eleksyon sa Nobyembre 2. Magayon gani ngaya ini ta bahagi ngaya ini kang long weekend para makauwi sa mga probinsya. So sa tuyang mga butante tabi Sir Lodel Masinas, good morning man tabi sa imo. Kumusta na? Kumusta na si barkada ko? Tayo na si Sir Laguna. Ipaparahanap siya ni dali lang ta nagbabato kita. Yan ngayon makuha mo, kasutil mo ngaya bigpaparahanap ni Pading Edmar si Sir Mong Lucina. Pagol kaya. Ayaw na. Tigasabi ta. Ay nako.
Mabarbecue na mo na kita ta nagbabato kita. Per Barbecue, the best in Tabaco City. Usok na di malilimot, pagkat amoy pa lang solve na solve. Barbecue nito, legendary, barbecue sa Motsari. Oh, sige tabi. Inga, Nasa Bariis pa lang si Sir Lodelano. Sige, ingat po. Ingat ka mo dyan. ihawan di O, di sige tabi. Oy, Madam Maylin, tabi, belated happy birthday. Pasensya na tabi, Madam ha. Gustuhon ko man ko ta talagang magdyan. Kaya lang, ako na ang nasusupog sa sadiri ko ta. Yun na nga niyan. Sige pa kitang, sige pa kitang batok. Madam Maylin, sige pa kitang batok. Sabi ko, bata may mga bisitang iba Disyembre, baka makahawa pa kita. So, permitan tigi-isip. So, safety man kang kagabsan. Kaya sabi ko, maski gustuhon ko magduman, pasensya na. Pasensya na tabi. Pero dapat happy manggirarayan sa imong birthday. Po. Sige. Anong vitamins ang pwede? Anong vitamin C? Ang vitamin B dahil pwede. Vitamin C sana palan. Magpailada ka duman kay iyo. Pahit ka na naman, Sir Willie. Inda. Di ko kontrol ko ang sarili ko. Baka magputok. Ayo. Good morning, Tabi Bossing. Kay Boss Bob, good morning, Tabi. Laylawayan ko sa ninita. Binanatan ko kang hindi ba ka-expire so ginamit ming suwa kang Biyernes ni Sir Alwin. Bata si Sir Alwin ngunyan, busy ho naman. Iyo ang naglalastri pala dyan Ligaspi pasirin sa tabako. Hain ka ngaya yakuni nagpupuuna madyan nga ako. Sige, pinahit mi lugod so limonada. Gari expire susuwa na napahit mi. Dahil man ki-epekto. Paano kayan? Boss Bob, hindi naman ang abo na ako kay nilubayan. Gusto ko nun kay ni Permi mag-iba sa kuya. Nadadagi ta dahil ko da siya iniba kang pag-travel mini Baby Love dagito maray man niya sa imo di ako na nga permen magiba sa imo ngunya kaya maduan si mana na ini. Sige. Naghahanap ki mabaro-baro gulay sa natabi taayo no na bagang ngunya. Bata ka mahal ngunyan kansira. Mag-ayuno tabi. Ayuno na ba kita ngunyan? Log na kita sa kwarisma. Panagos tayo ni, taang sabi mga tugang ni Chairman kan Comelec na si Erwin George Garcia na ining schedule na barangay SK election sa November 2. Talagang ngayon, duro-diretso na ini. Lawos na ini. Dahil na nga pwedeng makapagpugol pa ka ini. Takumpleto na databi so pagpa-imprinta kang mahigit kumulang 95 million na baluta. Na-imprinta na pala na kung halimbawa di malawo, sayang na naman supira kang pagpa-imprinta kang baluta. Da-imprinta na pala. Na-kumpleto na tabi so pagpa-imprinta kang maabot kumulang sa 95 million na baluta para po sa regular at SK voter.
yugon mo yan na na-verify na kan Comelec. Na-imprintaan na pala. Kaya duro-diretso na talaga. Kung halimbawa mapospon, rimate, sayang na naman supira kang pobreng tikoy na Pilipino. Kung dahil malawos ang eleksyon. Pero sabi baga ni Chairman George Garcia, wala nang makakapagpigil pa. Ha? Kaya tabi sa mga iururagan dyan sa saindan mga barangay official, sunin ang pagkakataon nindo. Kastiguhan na nindo kung gusto nindong kastiguhon. Ika ngaya kagawad ka ha. Ika ngaya kapitan. Dahil mo ako sinabay duman sa partially and totally damaged. So kataaning mi ngaya nakalista. Ika ngayang kagawad ka, kapitan ka ngaya. Islab ang harong mo. Dahil ka man naulagan pero kasabay ka. Ne. Bako? Bahala ka mo. Yo, di day na. Ha? So, sabi digdi, halos dagabos na kaipuhan para sa gigibuhon na eleksyon. Kabilang na sa mga pagsasanay ng mga guro, paghain ng certificate of candidacy. Yun na, ready na. Yugon mo yan. Ang barangay and SK election ngunya na eleksyon, manumano adi, manumano isusurat nindo ngaya Kapitan Manny Moxea. Pwede na ang Mox, pwede na ang Sea. Yan, Kapitan. Isusurat manumano adi. Bako yan sa automated na tig-shade bako. Mano-mano, kaya pala na-imprinta na suma more or less 95 million na baluta. Dahil na kimakapugol pa na. Diretso na ini. Tuloy na ang eleksyon. Sa maabotabing Nobyembre 2, 2026. All Souls Day yan, tampid siya uno baga All Saints Day, araw o kaya piyesta kan mga santo. Tampid siya uno, tampid siya dos, piyesta kan mga kalag. O kaya ang karanapan kini sa piyesta kan mga santo. Karanapan pati dyan sa mga kampusan tumakanap sa mga makarandidato. Ngunyan, na. Kamutabi na mga yaon dyan sa barangay. Aram baga tabi nindo kung sisay sa mga binuruto nindo mga barangay official. Sige daw. Arama daw nindo, kumusta man sa mga performance? May magina? May nagkaginiribuhan lamang? Uba kasi gisa nang resibikan sa indang mga honorarium? Ano lamang ang nahiling nindong development sa indong barangay? Ano lamang ang nahiling nindong pag-uswag man lamang sa barangay? Kan sa tuya mga barangay official, sige daw. Tama daw sa binuroto nindo. O baka sa binuroto nindong barangay officials, dahil nga ning pagkaarap, kung nga tatayaon sinda dyan. Igwa nga na kung naaraman na, gari dahil pagkaaram talaga ng ga. Dito masabutan kung pigpapa seminar man iyan. May seminar iyan. Kundi luminaog dyan sa pagbarangay officials, dahil niya man aram kung ano ang tatrabaho niya. So bago ko ta na ka mo maglaog dyan sa mga araw kan, aram nindo kung ano ang piglalaogan nindo. Parehas yan kang ma-apply ka ngaya. Ang pagkandidato baga nag-apply. Parehas yan kang suma-apply ngayang karpintero. Ma-apply kang karpintero, dapat tataw ka magpukpok, tataw ka maglagadi, tataw ka magkatam, tataw ka magpako. Iyo. Nag-apply kang karpintero, ngunyan, di tatanggap ka, tayo ka man pagka-arab, dahi ka nga, di tataw magpukpok. Dahi ka lamang tataw magkatam, dahi ka lamang tataw magpako. Gari arab kayo so napili nindo. So dapat tabi, aram nindo kung anong pig-applyan nindo. Ano pata may may paipit na, may ipit lamang kita diyan.
may paipit pa lamang. Yan ang hapot ngunyan. Paano nga yung ngunyan? Taso mga politiko, dahing mga project, dahing flood control, o pundo sa mga proyekto, sa inyo mga kipaipit. Paano na nga kami sa mga sa barangay? Sisayngan masuporta sa mga politiko o alangan man sa mga sa munisipyo. Dahil man yan masuporta ta. Ano man isuruporta kaya? Ta nagsusuporta dyan sa mga opisyal nindo sa munisipyo, sa mga kontratista man. O paano? Sisaypan masuporta sa inyo. Maray, pag yan mag-barbecue na sa nakita-kito, pero Usok na di mo dapat ko ta kung may nag-a-apply dapat ilingon ta sa kwalifikasyones. Ano ba ini? Karapat dapat ba ining ilag dyan sa posisyon? Ilag taman ini ano man gibuhong kay ni dyan. At ng Yan. ihawan di Ayan ang pagatid-atidan ta. Rienda ayain Ay nangaya iyon ang ilag ta dyan tao yan. May paipit yan. si Joa Oo. sa lubungan ng Yan ang problema tadi. Pag may abot na sa paipitabi, Sir Topi, maski dahil man tato magpukpuk, budget walang kulang. kung sa karpintero, dahil tato magpukpuk, iyo pasulid agta. Ilimutan ko pe barbecue, Ay nako. pe barbecue, the best Kaya ilinganan sa tuyang nasyon. cite, pati Kahit na masabutan kung pasahin na kita. lunch, kahit saan siguro. So pobre, lalong nagpopobre. Ulit sa sarap, panalo ang O ilingangon yan nindo dyan sa mga warehouse kang NFP. Dakulon ang nakapila, kasubanggi pa. balat at tenga. Mabakal sa naki 20 pesos na kilo kang buga. Mga binabalik Tinay ko po. sa murang Samantalang sa ibang mga warehouse kang NFP, may mga nagralapa ng bagas. Sa katatago kang bagas ng ralapa na lamang. Pinabarakal na nito sa mga pobre. ihaw dito sa tabako. Kita digi sa Pilipinas, kari gusto ko naman talaga mag-travel. Ano tabi Bibilab, fight ka? Hiling mo na ni si Bibilab pag travel talaga kaskasunon. Isus na aki ini. Serbisyo Asin Reparo. Sa dinami-dami ng aking minahal, panandalian lamang at ilan na nagtagal. Iisa pa lamang ang binabalikan, alaala ng kahapong pinabayaan sa Serbisyo Asin Reparo. nakapiling kung sino-sino Alas 8 na pala. Jugod mo sabi ni Sir Topi, alas 9:30 pa sa nangyay kasubanggi. May tao na sa NFA. Ay nagpipirila na. Makan mo yan. Nag-araga dyan kipila. Bata nag-uran pa. Tapos pag alas 8 pagbukas kang NFA, dahil pa magkakabakal. Taigwa na pala niya. Diyos ko po. Nay ko po. Ay ano na tayo? Ay param na ako. Alas 8 na. Pasado na. Alas 8:03 na. So iba pa niya itong pag-re-restoryahan, dumana sana at yan sa 10 to 11 sa programang Sutama sana sa 107.7 radyo natin Tabako. Sa pangaran ni Madam Maylene, belated happy birthday Tabi. Sa pangaran man niyan ni City Vice Mayor Ate Glenda Ongbongao, City Councilor Riner Burse,
kay BM Attorney G.I.O. Bungaw. Siyempre kasabay taman dyan si Municipal Councilor Irene Morales Paut, Mayor Shi Capos Bilo kang bagong malinaw, ang Capos Bilo Lotto Outlet, kasabay taman dyan si ABC President Cap Art Abela, BM Carol Siga and Big Siga Jr. Yan man dyan ang Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Paaram na po muna sa indong lingkod at siya naman sa iba pa. Ako po ang sa indong lingkod, Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutana. Sa aga naman ha, mag-inom da ki vitamin C. Salamat. May nagmamalasakit pa man giraray palan sa kwadi. May nagmamalasakit. Adios amigos, domo arigato, bye-bye. Ingat po kita. Serbisyo Asin Riparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. So sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. May bagong kwento handog nila, pag-asa at saya kanilang dala.
Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y